Good day my friends. How are you today? كيفكن أصدقائي اليوم؟ أهلا وسهلا فيكن بحلقة جديدة. بدنا نتعلم اليوم أشياء جديدة مع بعض. طلعوا أنا شو عم بعمل؟ I am painting. I am painting. أنا عم بدهن. I like painting. It is my hobby. هيدي هوايتي. What is your hobby? شو هوايتك؟ أو شو هوايتك؟ في ناس بحبوا السباحة، بيقولوا I like swimming. في ناس بحبوا يقروا، بيقولوا I like reading. واليوم بالنص تبعنا اللي بدنا نقراه سوا بدنا نتعرف على هوايات جديدة. جاهزين؟ Are you ready؟ برجع لكم بعد شوي. I love nature and all its hills. I enjoy drawing its mountains, and I love the daffodils. It makes the air I breathe so clean, and it gives us water from its streams. I wake up early to watch the sunrise, and I go back home early before the beautiful sunset. أصدقائي، نص اليوم عنوانه Pat and Rafi at the park. بات ورافي تقابلوا مع بعض بال park، وهونيك صاروا يتعرفوا أكتر وأكتر على هوايات بعض وشو بيحبوا. بدكن نعرف أكتر وأكتر عنهم؟ Are you ready? Open your eyes well, open your ears well, and look at the board. مثل ما تعودنا رح أعمل circles بالأول على بعض الكلمات الكبيرة، نتهجاها سوا، نرجع نقرا النص. جاهزين؟ Park, neighbors, same school, great, Saturday, other, each other, across, building. Hello, thanks, here, watch, birds, hobby, about, painting, and draw, try, paint حطيناها، tools, interesting, favorite color، واخر شي عندي blue. خلينا بالاول نجرب نتهجى الكلمات اللي عملت انا عليهم circle، دائرة. اول شي عندي ب مثل short sound مثل a apple، عندي با ر ك، kicking k، park، park يعني المنتزه. Pat and Rafi at the park، park منتزه. هون عندي it's a special word ومرقة معنا من قبل، انتبهوا E I G H كلها رح نلفظها A ن ني، neighbors، neighbors. في قسم الكلمة لقسمين، neighbors، neighbors يعني الجيران. S A same silent E، school و school. H هون ما بنلفظها، ما بنقول ستشول. عندي C H بس ما بلفظ ال H. School special word، كلمة مميزة يعني مدرسة. هون عندي G R A grade silent E. Saturday. كم يوم عندي بالأسبوع أنا؟ عندي 7 أيام، عندي 7 أيام بالأسبوع. يوم السبت يعني Saturday، لما نشوفها للكلمة دغري بنعرفها، يعني السبت Saturday. Saturday كم قسم قسمتها؟ 3. Saturday 3 parts. هون عندي E و A حد بعض. تتذكروا قلنا قبل لما يكون عندي 2 vowels حد بعض شو بلفظ؟ بلفظ يلي بتسبق بالأول، يلي بتجي بالأول. هون عندي بالأول ال E بلفظها بالأول E، هون CH بلفظها تش، each، أذ، other، other، each other. across، across. هون عندي build، building. تتذكروا قلنا ال ing بالآخر. reading، swimming، jumping، بزيد ing بالآخر. هون عندي building، building it's a special word. ما قلت أنا بيو building، لفظت ال U يو. طلعوا اسمعوا منيح، بيل building، تهجوها معي building، قولوها على صوت عالي building. منكمل hello، hello. أنا دايما بقلكن hello، hello. هون لما حدا يعطينا شيء شو بنقول له؟ شكرا. شو يعني؟ thanks، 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 thanks. هون عندي here silent E، here، watch. هون ال A لفظتها O، watch يشاهد، watch تشاهد لفظتها O. هون عندي birds، شو يعني عصافير؟ birds. hobby، hobby ال Y لفظتها E، hobby. هون A مثل apple، أب، OU شو بلفظها؟ أو، أو. بمعظم الكلمات بقلها أو. about، about. هون عندي A و I اثنين vowels، شو بلفظ؟ بلفظ ال A. painting، painting، هوايتي painting. tr، Y، try، try يعني بجرب. draw، هون كمان لفظت ال A O، dr، draw، W بالآخر. هون اثنين O، double O، كيف بلفظهم؟ أوه، أوه. tools، tools يعني أدوات أو معدات. هون عندي كلمة كبيرة لازم أقسمها، انتبهوا. interesting، interesting، interesting. قسمتها لحتى نقدر نتهجاها. قولوها وراي، interesting، interesting. excellent. هون عندي ف A favorite، favorite silent E، favorite. color، color لون، orange، red، yellow، color. هون عندي ب blue، blue U، blue silent E. وكمان إذا بتطلعوا ال U وال E اثنيناتهم vowels، كرمال هيك بلفظ يلي سبقت ال U blue. فإذا أصدقائي تهجينا الكلمات الصعبة. هلأ بدنا نقرأ النص، أول قسم من النص مع بعض. جاهزين؟ Are you ready? Let's start. Pat and Rafi at the park. Pat and Rafi are، هيدي verb to be، I am, you are, he is, she is, it is, we are. Pat and Rafi are، شو قلنا بنلفظها هاي؟ كأنه عم نقول ني neighbors، هن جيران. Pat and Rafi هن جيران. They go to the same school. بيروحوا على نفس المدرسة. Pat is in grade 2. Pat بالصف الثاني الابتدائي الثاني. And Rafi is in grade 1. الأول رافي. مين أكبر؟ بات أو رافي؟ بات هو بالصف الثاني، رافي بالصف الأول. Last لا last last Saturday، يعني السبت اللي ماضي يلي قطع، Pat and Rafi met met each other at the park. وين تقابلوا met؟ met يعني تقابلوا. Pat and Rafi تقابلوا مع بعض بالمنتزه across their building، يعني عبر المبنى تبعهم أو حد المبنى. وهون صار في حوار بين بات وبين رافي. قال له بات: Hello رافي، how are you؟ جاوب رافي: Fine، silent E، fine Pat، thanks، how are you doing؟ How are you doing? Pat, I'm okay. I am here with my mom to watch the birds. شو إجا يعمل مع أمه؟ بات عم يقول أنا هون مع أمي حتى اتفرج وشاهد العصافير. Bird watching، هون watch زدت لها ing، ing، watching. Bird watching is our hobby. أصدقائي شو هوايتهم؟ هواية بات وأمه إنه يتفرجوا على العصافير. Bird watching. What about you؟ سألوا بات. وأنت شو هوايتك؟ عم يسألوا لرافي. بجاوب رافي: Oh well, my hobby is painting. هوايتي أنا شو؟ الرسم والتلوين. تلوين مثل ما أنا كنت عم لون بالفرشاة. I come to the park. I come to the park to look at the trees. أنا بجي على المنتزه تشوف trees، الأشجار. فإذا شو هوايته رافي؟ Painting. بيجي بيتفرج على الأشجار and try to draw and paint. فإذا بيقعد بالمنتزه وبصير يتفرج حواليه على الطبيعة، على الأشجار، وبيجرب يرسم ويلون. That's why why بستخدمها لما أسأل عن السبب، لماذا. That's why I have all، هون O في وراها double L. That's why I have all my painting tools with me. كرمال هيك عم بقول لهم، عم يعطيهم السبب، أنا عندي كل الأدوات الرسم تبعي والتلوين جايبهم معه. بات: Wow, that's so interesting. هيدا الشي كتير مدهش. What's your favorite color؟ شو لونك المفضل؟ بما انه هو بيرسم وبيلون، شو لونك المفضل؟ رافي: Blue. My favorite color is blue. شو لونه المفضل لرافي؟ Blue، اللون الأزرق. فإذا مين كان عنا بالمنتزه؟ بات and رافي. أصدقائي شو رأيكم نروح مع بعض هلأ ونحضر الفيديو ونشوف كيف تقابلوا مع بعض؟ جاهزين؟ Let's watch the video and I will be back. Pat and Rafi at the park. Pat and Rafi are neighbors. They go to the same school. Pat is in grade 2 and Rafi is in grade 1. Last Saturday, Pat and Rafi met each other at the park across their building. Hello, Rafi. How are you? Pat. Thanks. How are you doing? I'm okay. I am here with my mom to watch the birds. Bird watching is our hobby. What about you? Oh, well, my hobby is painting. I come to the park to look at the trees and try to draw and paint. That's why I have all my painting tools with me. Wow, that's so interesting. What's your favorite color? Blue. My favorite color is blue. My favorite color is green. I like everything that is green. That's why I like vegetables too. That's so funny. What's your favorite food? In winter, I love to have vegetable soup. In summer, what I like to have most is pizza with different vegetable toppings. What about you? My favorite food is chicken barbecue, and that's for all the seasons. Actually, I wish I had some right now. That's funny. Do you have any other hobbies? I like books too. I love reading. What about you? I like reading too. Maybe the next time we come to the park, we both bring our favorite books and read to each other. It's a great idea. أصدقائي، حبيتوا الفيديو؟ هلأ عندي كم سؤال لإلكن. Look at the board. أول سؤال بيقول: Who are the characters؟ مين هن الشخصيات بهيدي القصة؟ في عندي أنا رافي، في عندي بات، ومين عندي كمان؟ Pat's mom، أمه لا بات. خلينا نكتب الجواب. The characters are، characters يعني شخصيات القصة. Pat, Rafi, and Pat's mom، يعني أمه لبات. فإذا عندي ثلاث شخصيات. السؤال اللي بعده: Where did they meet؟ وين تقابلوا؟ تقابلوا بالمنتزه. شو يعني منتزه بال English؟ Park. قول they met at the park. طلعوا بالعنوان رافي، Pat and Rafi at the park، يعني they met at the park. آخر سؤال: What is the hobby of Rafi؟ شو هوايته لرافي؟ شو هوايته؟ شو بيقول النص؟ تعالوا نشوف مع بعض. لما سألوا بات قال له: I am here with my mom to watch the birds. Bird watching is our hobby. هيدي هواية مين؟ بات. أما هواية رافي، سأله: What about you؟ قال له: Oh well, my hobby is painting. فإذا رافي هوايته هي painting. شو بكتب أنا؟ What is the hobby of رافي؟ رافي، Rafi's hobby، هواية رافي is painting مثلي. فإذا the characters are Pat, Rafi, Pat's mom. Where did they meet? They met at the park. What is the hobby of Rafi? Rafi's hobby is painting. What is your hobby? شو هوايتك؟ شو هوايتك؟ أصدقائي فكروا بهيدا السؤال، أنا برجع لكم بعد شوي. Horse, snake, bee, people. وهلا أصدقائي إجا الوقت تنتذكر بعض الكلمات يلي أخذناهن بالحلقات السابقة. رح تطلعوا كلكن على الشاشة وبدي إياكن تقروا الكلمات على صوت عالي وأنا رح ساعدكن. منبلش بأول كلمة، farmer مزارع، father أب، duck بطة، egg بيضة، eye عين، eye عين، farm مزرعة، doll دمية يعني اللعبة يلي نحن بنلعب فيها، doll دمية، door باب، corn ذرة، cow بقرة، fish سمكة، floor أرضية، on the floor على الأرض، عندي feet أقدام، أقدام، fire نار، day يوم، Saturday سبت، Sunday أحد، dog كلب، apple كلنا بنعرفها تفاحة، baby رضيع، Christmas عيد الميلاد، coat معطف، we wear the coat in winter بفصل الشتاء، chicken دجاجة، children أطفال، فإذا chicken children، cake، car car سيارة، cat قط، chair كرسي، I sit on the chair، birthday my birthday يعني عيد ميلادي، your birthday عيد ميلادك، birthday عيد ميلاد، boat قارب، boat in the sea، bread خبز، brother أخ، شو يعني أخت؟ sister، عندي box صندوق، boy ولد، bell ring the bell ring the bell جرس، bird طائر. أخذنا شي اليوم عن ال bird، bird watching، it's a hobby هيدي هواية، it's مين؟ لرافي أو لبات؟ it's Pat's hobby. back خلف، ball كرة، bear دب، bed سرير، I sleep on the bed، وآخر شي عندي sheep خروف، shoe حذاء، sheep خروف، shoe حذاء. أصدقائي بقول أنا this is my shoe, these are my feet يعني أقدامي. ما تنسوا كل شي تعلمناه اليوم أصدقائي، وحتى الكلمات الجداد بدي منكم تكتبون على الدفتر وتجربوا تعملوا منهم جمل صغيرة. أنا هلأ إجا الوقت حتى أودعكم الحلقة المقبلة، باي. Lots of love, lots of love. I feel lots of love in my family. My family helps me and you. We care for each other and we care for you too. Love is caring, as you can see. It's helping and sharing, sharing for free. Lots of love, lots of love. I feel lots of love in my family. My family helps me and you. We care for each other and we care for you too. You.